Maleifua mai a Samoa, Maleifua ngalelei au Sitalia, tai au manuia New Zealand mani mano tele o Amerika manisita fale lanolangi o mafuta mai ai, le mamalu o Samoa, tai au manino le tai au totoa le tai au matango fio le asotofi mua mua au kuso, asotolu, lua afe lua tolu, ua fao popo le atua le soifua tulu i o le mamalu le atunu, ia e me se fo i o le malosi a wawa i mai le aso ma le aso, fai ona faatino ai tiu te mawhai vai masani ai le mamalo le atunu. Whaatai tele lava i le atua i lana pule whaasoifua. Tātou toi whesila whai fo i lungo nei ala ata. I le alofa ma le anga le leio le atua. Whaafeilua i atua i sisunga i au auna tatofia le atua i so se whata tapuai. La wafionga pa tele makusi heiso le men le taitai o le mtanga luenga katoliko Samoa Paramata. Lau sisunga le whaafia ngai ngole Mount Samoa vi ingo le atua. Lau sisunga Reven e sau a sora viena le anama le whaletua ia o pulasi. Sunga le toe ina le taitai le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi. Reven sione tau leota. Basta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai tamasohali i. Basta soninga solofa ma le whaletua ia whaafae. Sunga le toe ina le ekalesia la mosa toe fuata ina. Reven te le tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no tausanga. Sunga le toe ina, pasta matai a mika matai a ma le whaletua ia Victoria. Pasta whaatili matulino si Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta se kari ma le whaletua ia Susana. Pasta taulori ma le whaletua ia Arieta. Reven awa tamata whae ono ma le whaletua ia Katenari.
Pasta sanga le tuila epa ma le faletua ia fai upu. Julia Moli, pasta inu umuri anga abi isawa inaya ma le faletua ia saipeti. Pa ia o ainga matama. Le usonga pule mtu mua i tu au ma la tawa inga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niuna sae lua. Le a fio fa atu i to o fale ula la unamtas. Ma upu ia te ole motsa. Ta lofa lava. Le Maleifua mai o le a malo sa tatou malofa a pelepele o Samoa. La na fionga le tui a ana tui ma le ali whano va le toa soa lauvi le lua malo masiofo. Me se le fionga le taita isili. Taita i le vaenga whai e pui puia ia tau tangata Samoa. Lau sisunga tui le epa au e lua fatia lofa lupe soli ai na ioti ai ono. Dr. sa ilele maliene ngaoi ma le falitua. Me se o tupu mai e o le vaenga whai e pui puia ia tau tangata Samoa. Fionga i profesa, Dr. Afualo lua ngalau fale tau loa manu butsalele ma le falitua. Ma se o tupu mai e o le tautua Samoa. Tapua inga le hasina sina se o tatou watunu. Ma lo le tapua i tui le epa whai ai ma le falitua ia maunga mu. Se o manu matamua whaalia ma le tausi ia sinta. Alofi po le patuu ma le falitua ia Viena. Fionga ia vui ni kola uofo ma le falitua ia mori. Good morning, morning. Na nai whau mui nao le ana le tupu fia ma le falitua ia moa nanu. Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Telesia Sekolasi Tika To'o, Talofa Telesia. Au lele matapula se umalo fereti funga so vale whaalama au. Talenga ia tio inu ese Paula Pangs. Serena Alingna Hill, Elsapeta Marcelin, good morning Maria Akiao. Sinalei Burton, Tuala Maria Blakelock, Pepe Sitia Epa. Ngaluafi sau fo i ese tatamala. Me se fo tina matua ia maluloto matangi malo lava le tapua ia te otou tina matatua. Le talenga ia vaasili ifiti fulisia inu etele ili faasa o tau ma le falitua ia matau. Good morning matau. Pea fo inga fo pula sa dua tele mos ma le tausi ia Susana. Lilo fotua manu ma le falitua ia baby Freton. Good morning baby. Le manu ma le falitua ia fafangu le alamisa. Tamama tua ia tapua i le whau ma le tausi ia pepa tā lofa pepa. Felice tautolo ma le faletua lau fili aro na whaingafa ma le faletua. Sunga ia toa lima pope ma le nofo a alo. Papua li i Paulo Ioane ma le tausi ia kenese. Moe malo tani e lutito ma lua timu. Faletangwa i Forani Swan ma whiao taito. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Good morning. Le musunga uta brown ma le tausi ia tina. Pali i tele moangu tuti a punaolo tango ma le faletua. Tamama tua ia whaanaea upo le wawawai i ma whaamanu tā lofa whaanaea. Pea fo i mati malanga o maa. Tamama tua ia se iuli ali i lango fatia lofa pouvi. Ma le faletua ia se iuli fale ula fatia lofa. Sai pere kome ma ano fale si lia la e o kene. Ma le faletua ia le Lovey Burgess. Mata utia sa ngala a peru se aso ma le faletua ia Celestina. Tu au Pepe Josefa se tema makoleti. Sione hai tang ma Eloisa Samoa. Ta lofa Eloisa po a mai oe. Tau e tia tafu asua ma Roini. RJS, TVU Party, Ross tuile tufunga. Le fionga ia lono ma tauama pauli ului ma le faletua ia ngafa se fulu. Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona. V.T. Smith. Tupa i o le vailiringi mau moa nanu ma tausi a Marina. Good morning. Tangaloa ta se samatai a ma le faletua. Fala na ipupu pani pasa wha apoi ma le faletua. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i wha asalafa le tausi ma le ai ngali. Pese fo i a tiosa wha atonu ni umata mau salafa. Manuia ngalwe ngon ne yaso mau. Atalina pati o le stao a heni au tangawai a to a mataio. Ono sa itu wha natu e ti maulalo Bryce Slangi a Yang. Krite almatangi pia fo i Jacinta Vitaliano. To e tu si mati manuia le ne yaso i fuafuanga ma. Ngalwe ngai fea ngai ai ma o towo. Tamai ta i o le maota. Susunga ia peni ma iane ta motunu. Petronia Salele. Veni kuva ma Anita Siliva le wii ma le faletua ia Peta Salue. Good morning. Fina umoni mulipona mose ma Maria Ulai. Fono i moana langa aia pelisau ma good morning. Susunga ia kolisi leota ma le faletua. To e sulusuru ngā tau mati e liwe ma whaaumu. Lucy pautalo se walunga ma maliu mai ta lofa Lucy.
tau a felisili. Amitua nai malisi na mulau ulu e sera liu fau matiu manu malaya. Bertiso moe mau good morning pia fo ile sunga ia fale ali o tu mua vili anau ta lofa lava fale ali le fetalenga ia le vave ma le tausi a Monica Pale Smith fa vavau ma afu vai fa ava good morning afa malau Brown pia fo i vai ma Janet Lang Zui ta mama tua ia fa naia tia savalinga ma le fale tua a matafafai a Vito Yosefo ma le fale tua moto sa ngele to tu ma Anastasia tupuola anau ma Perenise fanua fou maulalo turo maulalo manuali ia sofa tau vau rivata lofa pitone tau vau Esekia la unu na ile vau tele wepi masita ta atitimo kisiota fionga ia tui faasina broken tau vau hido pia fo ia faingafa miskei eneliko ma ana vau sa lofi posia moa pei lua male tausi a Rosita matafeo ra mota Hilton good morning lainelea tatipi pia foi le tina matua ia malia nive eti uli tavai male ainga le fionga ia fau muina po wesi tangi lima madania ulungia vai luanga seupule me se tapo inga le kalesia katoliko sa mo ruti hiol talenga le fale fitu lio voli tufunga male tausi ia natia liliunga tali tau fale tau langi ropeti stewart tole fo male tausi ono fia na uma mana ia male fionga ia sula daisy manuia ngaluengo ni nyaso tau manu pepe sopo ta fea maali i tonga tuki ma le fale tua ia peka paka tonga tuki. Le fetalenga ia sa maule atinga ngai ono soli ta maali i timani sa maule tausi ma le ai ngali. Manuia ia tafaonga mwhainga malolonga i New Zealand. Lau fetalenga sa maule ia fo ima nisi fo i vaila awe. Toe maua ise si malo si fao popo atili malo si maileli. Ia wari fea ngai ai matiu te mga luenga tausi ole ainga. Mes foi tautua ina e kalesia e mai se onu umafio anga. Lofa tele ate tato po kalame sa mau. Pea foi le susunga ia valasi Felice Ioane ma le ai ngali i mafuta mai Honolulu. Whaftai tele lava le fie lango le tato po kalame e ala i tato talafou ma le ata noa te sa. Manuia foi le au mawai nā tunu ono o sa ili ngā manuia. Lau susunga valasi Felice Ioane ma le ai ngali i. Pea fo i le se matou mo wainga i tō wha ia niu ma le kau me valo ia ma le tausi good morning fia tele ia o luam pasu i saipele pea fo ia Samoa ma le no fua alo ia mis fo i mafuta mai ia po le fai malanga mai fo ia siasi mai i ainga ma whanau no fua alo le fionga ia mai mata mika hantu ma le no fua alo mafuta mai Campbelltown ia alofa tele atu mo oto uma manuia lava ne aso i ona fuafua ngawhai. Mai se fo ile mato ainga sa pasui, ma mato ainga sa mai ata anoa. Fale hapuna, ia whamanuia le atua. Oe fo i feika mai, ia feika pea ai wangi i kaukana masiasi. Are kai mia kaukana mai pa i fonga ma. Ia lo fatele atu mo o tau manuia fo inga nuingo ni nyaso. Lunga o apio fo linga man mafuta mai an mamalo le atu nuu. Faftai tele fia vea nepo kalame ma wata faa solo le ma ua tau suafa. A o le anganga faa aloalo i faa feiloa i atu mo o tau uma. Ma lo lava le soifua maua ma le folawi langi maa. Lunga le apio fo linga ma lunga le YouTube faftai tele tusi mai. Sonia Tuilangi whaktai langlangoina le HRPP e ale ana Blue Heart. Le fionga ia tui whaasina Broken Tau Vau Hiro se laupasene langlangoina le HRPP whaktai mafuta mai. Ta ese etuale malo whaktai mafuta mai ta ese. Tio sa whaatonu ni umata good morning beautiful ein uen tole a foa. Ia whapea fo i langlangoina Blue Heart. Fionga le tai sili malo lava. Ti ese sua malo lava le onsa ia o tau a fionga manuia lava fuafuanga se tatou a inga le ne yaso God bless. Langolango ina le HRPP whaaftai ia le Blue Heart. Arieta safiu whaaftai le mafuta mai. Tupe a fele so i fua manuia le ne tai au. Langolango ina le fionga le tai sili man HRPP e a le Blue Heart whaaftai. Venise Arieta ta mapua whaaita tai au manuia i lau I lua fionga ma o tawi ingo le atua, God bless.
Leina tu ai lua blue heart langalangoina le fionga tai sili mali vai nga whai. Asa pese tai au manuia i lau fionga to le fua lau sunga ai ai nuu. Tali ia mai ai mesel ata no te sa manuia po kalame nei aso. Se lau pasene langalangoina le HRPP e ala i leina tua. Blue heart ia me se fo tapua inga whaftai asa pese manuia lo waso. Fai masulu pangamalie whaftai langalangoina al blue heart. Tai sili ia le atua manuia lo waso ken pama good morning telefua ma in u whapea fo i maik manuia tele poklame ne yaso langalangoina le HRPP ma le fionga tai sili. E ala i blue heart. Angela masoi soi fua manuia i lua fionga telefua ai u maik. Manuia po kalame nei tai au, God bless you all, whaaftai tele, manuia fo ilo waso. So tu si mati, good morning, ai nuuma tole a form, manuia po kalame, blue heart, langolangoina papastui, male HRPP, whaaftai. Le tausi ia timu awa atito ta lofa and good morning, beautiful tausana, fionga tole a foa, whaapea Mike, tole a foa, ta lofa ata noa, manuia tele po kalame, nei tai au fau, ia manuia fo i fofuanga nei aso timu alofa atu fo i mostoina. Heni wane sa good morning, ta alofa i lau fionga tole a foa, ta alofa i lau sunga faletua ai nuu, whapea fo ile sunga ia maik ma alo so i fua manuia ma alo le usu, nei tai au. Matango fia le ali i God bless alofa atu, langolangoina le HRPP, papastui, e alai blue heart whaaftai tele Henry. Filippo ulungia, good morning. Eva atu my West Jordan Utah, ia whaaftai tele Filippo, manuia fo ile au mawai natu nu ono sa ilinga manuia. Tina matua ia se umalo fereti funga, good morning Mount Samoa vi inga le tua. So afaman malo Yesu Keriso o te whaatalo whatuai, lua fionga, whapea Mike nei tai au fau mai le atua ma alo so i fua manuia a ia whaamanuia tele le atua al pokalame nei tai au alo whatu, God bless. Tapua inga ia mei se fo i langlangoina le HRPP le fionga tai sili e ala blue heart vi ia le ali. Queen mate Queen make to salia tai au manuia i lau fionga tole a fua ma ainu ui le nei tai au. Whaatasi atu i text manuia le pokalame Queenie mai whaaftai tele Queenie le mafuta mai ia manuia fo ne yaso sing friend and Colette Changi so i fua manuia tai au manuia tole fo tau sala man maota o vi ingole atua manuia le pokalame wha manuia atu fo ia Mike ata noa langolangoina le HRPP ma le afionga tai sili e ala i blue heart ma le tapua inga whaaftai. Epa va ai mori, good morning, ta alofa i lau fionga tole a foa, mai se tau salon mauta i lau fionga ai nuufa a pere atali ia Mike, manuia tele po kalame, whaftai mafuta mai, tolu lai na tutu o le HRPP, langolango ina le fionga tai silia mai se vai nga whaftai tele epa, manuia fo ile aso. Sasa moa tai au manuia i lua fionga tole a fua whaapea tau salon mauta sunga ia inu ai meisele sunga ia Mike whaapea whatalo whatu fo iso tātou a inga HRPP. God bless everyone manuia le ne tauina o le tauina o le taua o le sailinga o le amiotonu manuia le po kalame tasi le laina tua o le HRPP o le blue heart. Langolangoina le fionga tai sili ma le vaenga whai to a mataio manuia po kalame ai nuuma to le foa langolangoina le HRPP whaaftai mokasita lo tomau tai au manuia i laua fionga mamaru manuia le po kalame God bless lua tasi leina tua langolangoina le HRPP e le blue heart whaaftai manuia le atua ya oe ai nuuma to le foa Sefania Brown whaaftai le mafuta mai and my best Josa Leau whaaftai mo tapua inga vi ia lea li i manuia fo ilo waso. Whaau mu elive whaatalo whatu nei tai au lawa fionga inu fionga tole to pao whaasina tole a fo sunga ia Mike talo whatu fo ia to susulu mo lau fionga to pao whaasina tole a fo fionga inu whaapea fo i Mike ia manuia po kalame nei tai au God bless.
Se lau pasene langolangoina o le HRPP, ia ai me se fo tapua inga whaafitai tele. James H. Bernard, so i fua manuia ma le langi mama le maotau vi inga i le nei tu aso manuia po kalame ma le whaasoa i le tātou a inga HRPP manuia Samoa whaafitai tele lava James manuia fo ilo waso. Fetala i la fonga ta alofa puni puao ai meise le fionga i a tole a foa alofa atu a faluko solo. Whaftai tele lava mafuta mai mamano le tātou atunu whaftai foi. Fetala i la fonga manuia foi le aso. Pea foi le vaopolo la faele siapili Pelasio, good morning to le afoa man tausala manuia po kalame from Sydney Mount Druitt. Taitele lava le vaopolo la faele siapili Pelasio ia manuia fo ilo waso. Tupu i vao mioane manuia po kalame o mea moni ma le wha maoni o lo tātou o tua le po kalame o tala sao ma ami o tonu le atua ta alofa lava manuia le po kalame whaafitai tele lava tupu i vao Ioane manuia fo ilo waso. Mike Timaloa, good morning. Good morning. Mo Samoa vi ingo le atua. Fionga to le afoa ma le tausala maota la usunga ile insinia le po kalame Mike. Manuia le po kalame ile alofa o le atua whaafitai tele lava. Mike Timaloa ia manuia fo ilo waso. Willipe Smith, good morning. Mount Samoa vi ingo le atua family. La wafionga to le afoa la usunga ainu ufa apea Mike. Ai maise la wafionga ata atanua te sa maalol Maleifua mai ne tai au fau. Fatalo fatu. Ile taitaisili Dr. Tuile Epasa ilele male HRPP a inga whawhetai male whawhetai mole amatali o tātou pokalame matangofie. God bless. Se lau pasene langolangoina o le HRPP a mei se tapua inga vi ia le lii ma whamanuia le atua ma futa mai fo ile talainga ia tupa i whasalafa tapua i kuka ma mao a mai o mai o isawai i whaftai telen ma futa mai lau whatalainga Viti Smith. Morning, morning, morning. God bless. Manuia fo ilo waso Viti Smith. Ia ole manto autustusi le umwhai ona ma futa mai le nei tūla ole tai au whaftai fo ile mafuta mai o tātou le mafuta fo ile aso nafi ia ua ala e fo i ua le fitaui fesili atua le tino e whamekika oko e ia e moe whaikali ako le afo ia papa stui man la pokala mene ia so ia e bi ia le atua le afo o tātou toi wheiloa i nei tai au fo e le li ia oko ia ngai ko ke kapua i ka oko mai ia le bengi e ka lo e a mata lo tata pokala mele o fai e rosi finka ke le ia ia ai le nganga fa alo e fata lo fatu i lo fionga tapa fazina to le foa fionga tu ia ana ave au malanga tama fa sa le tu malo le na tu ina tu ia o tonu mai pe ia al fa lulunga fo yo le ainga malosi vai ane fo ile la ulu le fitalainga la ulu le taulau niu Presteno le Ecclesia Cattolico Samoa ruti malole le usu to le afo o ele give up on mea Mata dia foi en ora termine le tato te tau a fala nganga tato te termine de la wa foi e malo de fil ele malo la per fa manos ele se me te tau fonga ina na me o mato do o mamala te stusi mal mamalo le mato samo malo for de filia ai ko ikiki ama fanfana ia mana ia no wa vea lava le operation na failo vai wa si o ai lava ai no wa malo for de filia ia mena na de yo de fata wa lava wa fata nuina ia te le me mata dia foi yo saude aso o male aso saude aso na le aso fo i molona fo ia fo ile tu le nei aso le maftanga tama tina ma tua sila mai fo i ma
Tato sila tu fo i mamai mo atu fo i mamalu le tunu. E whapenga kalo loha i whanau le tua. O le aso ma le aso, la tu le aloi, sau le aloi. E le tala na whai e pena le whamela uso i tia. Whameli sia wang whasalauna. E le nama i tia o iau tala isi teimi. Mena ta mai ai e fina le facing vai vai te le level ai. Mandalia o teimi nei ya fina le ai no. O teimi o mafo fonga. Pero sa no le fionga te sidi. Le te e fai ni taua fina. O le taua lo ita to teimi nei. O le taua o le manui o Samoa e ala i mafaufaunga. O le whala me na le fasa teimine e le ni mafaufaunga. Na o me leanga, e tumu i o lato fui na le lato ato pona pona. Ma le tau whaleanga. E le pi o le fionga le te siri, Dr. Tuli Epa. E tumu ni ta ma i mafaufaunga o whaas fianga o mea umalawe me le nganga le tua. E manui e se wha moe moe. E mea nane e le longi mafaufonga o so mai roka wai maa. Ka alo lori king. Se toi fatalo fatua pea ua misi fatalo fati e se sua. Ma lo lava ni onsa ia o to wa fionga manuia la mafaufonga. Se tatou ainga nei aso God bless fataiti e se sua ia. Pa umana sau noana. Sau noanga telefon. Peo le tūlanga nei te tau e na tatou fiafia. O whaftai. O le wana teimi tatou a mata mai ai. O le tele i o tatou e popole. E popole. Awa le popole. Le te teiri tā longa le tatou te. Le lau tatou vai le teimi nei. O le ei nisi mea wai le ni mafaufaunga. E le ei ni mafaufaunga. Mafaufaunga lo o ala mai nane a lofa le tua iai tatou ia Samoa. E mana o mia le tō whamanino pe le whiunga de Professor Afualo. Mana o mia le tō whamanino le tamau ainga pe o Dr. Tuli Epa sai lele maliere ngoi. Mana o mia te le tangata te pe o le hero ia lare pule. Le whiunga ia la wofo. E o mai te tonu e mai mafaufaunga e tu watu le tato malo. E whau wai le malo Samoa. Ia manuia. Ia wao la tau le ta o tausi mea le tunu. A whau lawe la. E waku mafaufaunga. Ai o kausi la kou e kula. Le nena na le pi e whaangau le mali e mai ai. Ma mai whina ndala lau mai lea. Le mo mana sanoa Yesu. Mai a tia uma i nā tala. O kala ko ke la laua mai. O le abe uma ia Yesu. E whai e whiwhiringa Yesu moto. O le tato taunu unga. O le langi. Le ala whina e whaamarosia. E le maru whalanganga ta māma tina mātua. Lango tato e le kare iangi me pepelo. E tu lava le awhina le upo le tua mo le amtanga tato pokalame. Ian tato whaasoa le marfiafia. E pule la topu a la to mafaufaunga. E whaamasino le tua to te le whaamasino ina mātou. Peira le talana na sauno ele whionga te siri le asona nafi. Pala i au fo i tamata alo le manu Samoa. Leto e ni tau ai raso. O tau ai vai teimi nei. Karumaros. Karumaros. Mela le tato vanga uma. Kako ka alumaros. Au ani o tato popole le fidi. O to va ai ua malepe le fasa. E loa le malepe le fasa. O le leo mai lunga e whaari mani mafaufaunga. O le ai ni mea. Yo, mo tau tua. Yo, wa no ka e fu e lo makanga. Ye ke fa pe mo le al maro, ko e fo i ko e fa paro. Le mo tato va ai le oil free amico le. Yo, le si ali o fa ya va o is. Le mo to va i ko le oil le nga fu i so ya. Wa fu no o mo le fia kama o ku. O mo si fa ali lo nga malama. Uska ya laudi wa ai nga ya laudi. La me mo kupunge. Wa saula king pele sefe. E fai mai atu la fongo alu e fai lo paroka. E le pule king pelo i le fina di tono al parlamento. O fe le pau al fongo fikalai. Ya na, mena na fai e tuai tato tau tupe tato tau tinonga o le sava vali i le ala o le faa moe moe. Ia e sawa i lar kamalo al makongu unmengi. Ia foi dele e keno o le no pofen mo sawa. E Maria ele me é o faz so. Tendo. Para o capo calam, ela uma mafofonga de bem maru fala nga tamam. É, maru faz time ma futa mai da wafio ngata pa vacina. Tai foi fama nosi ia me se foi ni ma futa mai en mamano so tata watunu nei tai au matango fie. Tato feo fofo tai fo ile alofa male angalele yo le atua mo tato uma ile nei tai au. Ta tonu fo ia o nei aso ia o
Ne ato to ya so fo ile o lo faanga mo te Samoa vi ingo le atua mana paanga uma e fai ai ia le leo ai nu uma to le foi e momoli o tato wa lo faanga mo li po mo se o tato uso ia o se tu fafine ia o se tina fo i tato au ainga le mo te Samoa vi ingo le atua ia fai noa ia le aso ataiao ia ono na toi sauninga na ia e mate awai e fai maa ua e fiunga tole fo ia malo nei fo itangata fai masui o tato por kalame ma o Samoa vi ingo le atua mana pa anga uma ia me se fo itapua inga le HRPP ia wa nei o nei ia mamando le atunu o e lango le HRPP ai la to te fia el por kalame ma o Samoa vi ingo le atua ia ona e tu le ami o tonu ma tu le mea moni le lai mafua o tangata uma nei ia o tamali o le atunu e lango le HRPP fai e la ma ua masui o tatou pokalame le aso atai au e momoli de tatou awai i le toi aso le uso ia tina fo i au situa fafine mo tatou uma taitas ma wapea e le fitalainga ia to alima pope ia le whaamawhanafananga mai le atua ia e ala i tatou musika ia e mai se fo i o tatou leo momoli lava i tatou maota nei ia le pese lea tatou whātua i mo oe tina e le ngalo o e uso ia i lau malanga sā mātou te tano mo lau malanga sā.
Whaftai tele lava le malo se tātou watunu ia e ala fo ia lo faanga, whaamanuianga i le malanga sā, ale a fionga ia whai ai noa pope e pei o na tātou ma awa lo whai le nei fo i tai ao, ia whaamanuia le atua i lau malanga sā uso, manuia fo i le malu tai ao to le fo? Whaftai tele lava lau fionga te mai tai le mota, ia mo le avanoa fo i o tuina mai e whaatino i fo i se tasi fo i o au onanga, ia wā fo i tātou ta maa ma tina mātua ni nei tai au, me se walipa ia lasi o uso mo tu whaafina i a keliso, ia le fo i wā mori o tātou lo whaanga mo le fionga ia whai noa, manuia lo malanga tina, a lo tele mo oe, tātou toi whirai i se aso o i luma. O te toi whatalofa mwhawhilo et foi, le nei tai au mātango fie, le fio le nganga pa ia, le nei tai au, le Maleifua mai, le soifua maua ma le langi maina i ati o tō le alofa tu noa ma le manuia mai le tuaru tātou tamā, a toa ma le ali o Jesu Kiriso lo tātou alii, ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whaitau mo le nei tai au mo mai le Luka se fun ma le ono, o lona whai upo e sifun ma le iwa e whaangata mai i le tolu sifun ma le tasi. Whamamole lava i lau whionga ta mai taile mota. O le tasi tangata mau oa, ua ofu i le ofu pauli, ma le ie vavae. Ua tali le leia lava ia i aso uma. O le tasi tangata matiwa fo i e ingoa i a la salo, ua taatia i lona whaitatoa ua lilo i le palapala. Ua manao tele, Wa mana o tele ia e ai mea na pa uifo i le lao ai ale mau oa. A ua o mai uli e eto o na palapala. Ua ofo ina oti o le tangata mativa. O na avelea o ia e a ngelu le fata o Abrahamo. Ua o tifo i le mau oa ma ua tanu. Ua i se e oli ua faa tau ngā ina. O na te pa e ai lea o ia mana i loa mamao atu. Ia Abrahamo mala salo i lona fata. Wa langa atu fo i o ia wa fai atu. Lo utama ai Abrahamo. Ia e alo fa mai ia te au. Ma ia e awina mai la salo. Na te fufui i le tumutumu o lona tamatama i lima i se vai. Ma faa malu lu ai lo unei lau faiva. A wā ua o pua ngā i le mumu o le afinei. O na fai ane lea o Abrahamo. Lo watali ie. Ia e manatu, na e maua au mea le i lo wolanga, na maua fo ia la salo o mea leanga, a ole nei, ua faa oli ina ia, ma ua pua ngā ina oe, e le ngata i le nei mea uma, a ua tu mau le vanu tele i lo tātou vā, o le mea lea e le masao ai o ina ua fia o atu ia te otou. E le masao mai fo i ua inei ia te i mātou nei. O na whai atu ai le o ia, lo utama ai, o te whaatonga atu ia te oe, ina ia e awina atu o ia i le ainga o lo utama, a wā e to alima o uso, ina ia molitino atu ia te i nātou. Ne i lātou o mai fo i le nei mea pua ngā. Wa whai ane Abrahamo ia te ia, o ia te i lātou Mose ma le au perofeta, ia lātou whaalongo i ai. A ua whaapea atu o ia, lo utama ai, Abrahamo a wā, a e whai e alu atu se tasi ia te i lātou nei uoti, e salamo ai i lātou. Wa whai ane o ia te ia, pe a whai lātou te le whaalongo i a Mose ma le au perofeta, e ui lava i na tū, ma se tasi na ie uoti, lātou te le mawhawhai lava. Whamanuia le tua le whangaina ro nā whionga i le nei tai au. Le ewa tātou whalongo ma tō whaafonga i le tusi le au tūwai le tātou a whaatatanuanga ia po whapenāna au tūwai le tātou whaasoa whaleanganga le nei tai au. Le tala ia la salo ma le mauoa. Le ewa mai manino lava le nei tala le me o le tangata.
ua whaaseina e Satani. O le tātou manatu a wao la po le tātou manatu au tūwhu nei tāu. O ai Satani. O ai Satani le ua whai ma whaaso e sā. Le ua se eisi mau o lea. E whainu fi e lawa ia tātou ian mauto Samoa na whapefo. To le fua, o Satani o King Pelo. Ioi. O Satani o le pepelo. E le i o tu whamtalaina o le tātou maru whalanganga e vinga ia Satani. O le memo mua lea na pepelo ai, po le loa ianga sala lea o le pepelo. Lala fuli nae, e tātou te tali e, ta o King Pelo. Ia wa tātou loa lava King Pelo la uli. Lea na tautou pepelo lungo tus pa ia. Lea fionga pa ia lea tua lea. Ai tautou ai pepelo. I luma o lea tunu. E fia la ni Satani o lo tautou pepelo. I lunga o le fionga pa ia o lea tua. Lea taita ia le tātou watunu. O le fesiri tele la. O ai Satani. Whaingo fie i le tari. Tātou anga i le tuspa ia. Wa tau mai le tuspa ia o Satani o le ti a polo lava ia. Mai lava le amatangan tātou i loa ai o le ngata i le whaato anga i e tēnā. O a tamu ma ewa o loo ngā lue tausi polo inga le tua i mea e le ta tauna la whaia. O le taunu unga o le angasala, po le lua i angasala, ma o mai ai le oti laulangi. E matautia la Satani po King Pelo. Matua matautia lava. E ui lava le talan tātou whalaunongo iai le teme la unga ai e au auna le tua. Ala i nungo fata whaitau langa e so se mea lava o iai. Nai whaiwhi au lo whapenao na launga ina le nei mta upu. Ai hao pia iai tātou le moto Samoa vi ingo le tua. Na toi whamanatu. Iai tātou ni nei tāo. O te mi umalava iai le tia apolo le tuspa ia. E iai fo i ami o le anga ma le tau whase i so se mea o le nei o langa. Longa winga le whai tau le a whionga pa ia le tua le mui. Oso mai ki apolo, so se mea lava le te whaalongo mai iai. E matau tia le soi whonga o la tātou wola i nei ma tātou mamla mai. So se mea iai le ami o le anga, ma le tau whaase se, ma le whai me le anga. Ia, manatu whaapito o ole atunu, mea o mawapena, nei o Satani nina. Le sala lau nei dunga i penga te whailangi le tele o suli o Satani, o a ngelu nana mai whaatasi ma Satani. Ina ua pau mai Satani lalo. Ia, po Lucifelo foi pena lau si la fie tono le tuspa ia. O mai ai le mana a ngelu uma. Ai peitai, e leo le mea lea e ta taun tātou iai. Sa avea Satani ma a ngelu e ngoa ia Lucifelo. Sa fo wale le tua matu le sea mai le langi whaatasi ai maisi a ngelu na muli mai a te ia. Na whamatalaina i Jesu le mea na tupo i le luka e se furu na whaipasuma i valu. Na owi loa atu Satani wa pa ua mai le langi e pei o le wila. Talu mai ne nā taimi o lo i ai pea Satani ma ona so i so se mea o le neila o langi. Ia. Wini o tātou whaangau le malie. O leo tātou i loa so se mea le iei Satani. A tonu sa tātou te li manatu ma mawhai. E te tauan tātou manatu ma mawha. A wale man via o tātou a inga. Nuu, malala whanga e mesi lava si o tātou atunu pele o Samoa. E whaamatia ngalwenga ma fofuanga sili mana le tua mo tangata. O le ngalwenga le a Satani. Mea umalama na whaia le tua mo tātou. Ngalwenga Satani o le whaaleanga. Tāo fia. Lea tātou te mori mawina i te tono o le tātou atunu. Te leo polo keki ma mea mana neia. Wha wau a wale manuia si o tātou atunu. E kā ofia sa kangi.
Le ara tonu ale na e mafua ai, o na lifa, le manato, le mamalo, le tunu, a mesen moto sa mo vi ingo le tua. O le whainga malo le iene, o le whainga malo sa tani. O rato mei e whai e ta ofi. O winga ngā sa tani ta ofi fufuanga le tua mo Samoa. Ka lepe le mea ko kuri, ka ngaka whainga renga. Ioe, apo le whai whiawa e ku laro le whai whiawa. O whainga sa kangi le vai keimingei. Makau kia. Lungo whasalaunga wa komu i sa kangi. E hawan kako makala, wai ai awala, e mawhaion kako ku leia e se ma ese makako. Ngā wheta lai Yesu e sau sa tani o le ngā oi. Le mena na wheta lai Yesu. Na wheta lai Yesu e sau sa tani e na o le ngā oi. Whien tangata ngā oi e tono le tātua tunu. E te tausi mea le tātua tunu. La fionga le sui pale mia le tātua tunu. Le loa malo sa moa lau langi ato. Ngā oi. Whakau ngā oi le wapako le. Al papalangi. A kongo se upako sa moa ai. A kongo e longa e loa e ngisi. Al papalangi o lau langi ako. Ai ngā pape fo se palangi ngā whangau i ingale sa moa kau whio. Palangi mei whafo. A waku whafo le kala. Le sui pale mia le malo sa moa. Whakau ngā oi la ua pako. E ale whikalai Yesu. Whamangaku meka. Ngā whikalai Yesu e sau sa kangi e ngā o le ngā oi. So se kangaka ngā oi o mea ngā sa kangi. Whialangi au ngā oi le iei. Lea ngā lako kua ia le whionga kai kaisilia takta tu le epa, le mena tupu. Wa whiu tu le epa e whaatari mesin kama i mea lawa e kau, i se mea awe, lea i se mea. Awa awe whaase furu e le whonga whikalai, le whionga kai kaisili, ma le vanga le HPP, le menga iei. Ma kua whaaria ia le sunga kako whonga whikalai, o sa kangi. Ioe, e whaile la kau vanga ma la uli, i le sa kangi. Po ea la ue whaapale inga le taito sa kangi. Walau mau e lesi le taito lea o le kimpelo. Ua lau i loa ngei ka ngaka o le kaukuwai. O le whakalenga ngā Yesu. Pauan me sau sa kangi o le ngaoi, ma whasioki, ma whaumakia, wa lau i loa o ia i le kaukuwai. Ia le kele i le kaukuwai le ngei. Ioe, on ma kua kele le kaukuwai ro whai ngei. O mea ngā sa kangi. Le ai ma se mea le leinga ke whaia. Ngā o mea le anga, ma mea makanga, ma mea whaalumaluma, ma mea ulangia, ma mea e whai. Le vaenga leo le whasa i kongo sa moa. O mea o mea ngā sa kangi. A le mea silionga le anga o le makui ia o le anga sala. Wa ma leia ai, wa a mai e laulangi, wa ma leia laulangi, wa a mai e sa kangi. Pei whinga mele wa ma leia e sio kako kungu o Samoa. Wa au mai le fasa le ma leia i ko kongo o Samoa. O maang whai wholanga pepelo, koe di diufu whaangari si me kuki a sa kangi kaukuwai. Ai ua e kusa lava po le ale kele. O le leanga ma le vesi ua whaapongai e sa kangi, e le ai se mea e whaamoe moe mo ia. Longo winga, nei ama se mea whaamoe moe ka koi ka ngakange ka o sa kangi. Ngāri kako ka kalo i le kua, e wawenga o merikeimi ave ese ai. Ia. A o kaua whalanganga, wa umong ka koi loa le unga. Whai mai le whionga pai a lea kua o sa kangi e wha asingo i se oli. Nonga winga le kako whai ngā malo le inge, whai ngā malo sala, e wha asingo i se oli. Au ke re whewhe e wha makala aku. Ta māmati nā mātua kako loko kele, o le whai ngā malo le inge, o le whai ngā malo e refer i se oli. Ngā kau ar whasa se oli. Pau ale mea mā ngā waisa kangi, po sa kangi, e ave ese mai ka ngaka ma le kua. Or pesidi,
E mongi se oli ma e leo se ngofuanga e fiadu isis. Ore kari, yoe, on mo kwa mongi o se oli. Leia ma se fiadu se oli. A kongu e di o maramlama lau fasa de me o ai. E oi se oli. Ai sea, fe mele fianga pa ia de kua. I di si upu o kore e fua. E le se upu o kore e fua. E whamalo si au ia i tātou le maoto sa movi ngo le tua. Ma rofa i whaiva. Kakalo. Kakalo. E le koe mamau se kemi e ese le kua sa kangi. Koe whafo i le kākua kungu le mesa iai. Sa ka ua Yesu se oli o se ngofuanga o le poli uli fafo. O le pongi sa. Le ka koe karangoa la uli o le pongi sa. E a kongo o le mele o mafu ai nga whaapea. O vevesi e whaapea kākou. O nga whaakusanga nga Yesu o se oli o le pongi sa. O le melo i ai whika angisi ma le lili vau o ngifo. Ngai ka uan ma kei o lufu ni ma whai pa kou se furu. Ngai ei mea nga. Wha amara malama wha lo kele kākou. Le makau kia le mele i kākou kemi ngei. I se kasi o nga whakaoko na wha makala Yesu se tasi sai se oli. Ma ai o iatu mo se tasi e sau e wha amafran whana lona laulau whaiwa o wawa ki ngā i te afi. E rai tatu tusi whai tau neta e au le tala ia la salu mali mauoa. Nai le duka e suma le ono le whai po le suma whala i le vai de mena. Ioe, mo kua kau kingo na van e mauoa. Ioe, bevela mea, e le anga. A vai kako ke karikong le kuam le fiang pa ia le tua. Ia, kaun kako fefefe. E makau kia. E lei u le lei. Ka penganga le kemi so se kemi lava e ke doa e walau mero le kua o ielo ka penganga. Wa e loa le lei makau kia o se oli. Le me o i kangaka ngai o le fasa pe a le koe salabo. Ma koe fo i fai fa leida kungu. Pe kai, e le mga o Yesu e usesi i se oli. Pe whaakasi fo i masakangi, e leo le mga o ngā Yesu. E mga o Yesu ka kowoi le tua. O le mea moni lava, sa ia whaia se awala mo i tātou e mafutai i tātou le whaavau, tātou mafutai ma le tua. O le nofanga wa ato toa lo na mata ngofie, toi le ai se tangi, po se oti, po se ti ngā. O mena lo tamu whai Yesu ia i tātou. Ia tātou wō iai. Mea lo iai lo ntama, whaatasi e maia, ma le au angeru. Ai nei ua tātou whaatasi maia, e te tau na tātou o le atu ia te ia, e whaama ngalo tātou angasala, ma vea ma vahenga o le tātou o langa. Tātou umalawa whaakasi ma lau whasa ia. Kako kakalo le tua whaama ngalo tātou angasala. Ioe, ai mo le vanoa, te le vanoa. Le te leo teimi sa tātou mafuta ai le fiong pa ia le atua na watu lava le teimi le tau nto e fo i le atunu. Fai se wha le lenga, mafuta le atunu, to e wha le lei. Tau ma fai e le fiong le tei siri, saufia me ma le anganga o le atua, fai se harmony agreement, yo e wha le lei, ko e kolo i wholosa kangi i kua, yo e lavangoa le lei a le loka ia, kai siri. La menga kupu. Ko kusa le lei a malurua i ngasale kupu ia Eva. Yoe, maanga ia i mafukanga, sau Eva i mafuka ia a kamu. Ni le ia mea, vai kakawanga ia Eva. Pe yor karar kuspa ia. Maanga ia i fue lunga, ala menga kupu. Sau le ngaka, kolo mai a. Kei mea ki lua ai e le fua la au lea. Pe iau lua o lea kua. Whape ngā o mani menga kupu le, me lenga whai e fie mea ia tu le epa. Yoe, o e whare lei, a koe kolo i wholona ngaka i a fia me. Lau ka kolo ngaka. O king pelo. Vai, o lea wala le loka i loku le epa. Ea lau ka kolo, ngā loka la, le ai, ngā sala, le ai,
Ngā whaamaongia le kaukara sao ma le whaamaongia kule e pa. E sori whaavae, sori kula fongu. Le mea le ngā whaida le whale ia. E sen maa ngai o fionga pa ia le tua e whaamangaku ia kako. Le pepelo ma le se le whai lau whaasalau ma ka ngaka nge. A mai e le fionga pa ia le kuia kako ngi kai au. Wanga ia saungia, ma saungia e le tua, o Yesu Keliso, na o ia le awala. Saunia Yesu le awala o papa, mō tangata uma. Tangata ngasala ma le le atotoa i lumo le tua pa ia. Saunia Yesu, longo winga, tato wō ya Yesu. Wha maangalo. Ne ala wō, whautu atu mauto Samoa, kako fo i whaisi whalalenga, ai o fo i whaisi whalalenga koe kolo fo i ngaka, o lala me roa kupu. Waong e re kako kungu. Ai ina ia whaatasi ma Yesu e te taun tātou wole atu ia te ia, e wha maangalo tātou ngasala, ma avea ma vahenga o tātou o langa. Longo winga, kako wolo ai le whapena, ka kalo ia Yesu ia avea ma tātou o langa tu mau. Se ka kalo wha maangalo. Wana o ia lava o saunia le awala papa ma mo tātou mo tangata ngasala. Lava. Whaatasi ai ma le tua pa ia awa, na o ia lava e te tongina o tātou ngasala. Na o Yesu wa, ana le maliu Yesu nunga sātou. Le ai se tātou. Maliu Yesu, o le almena tupu, na toe tu Yesu. Nana me tātou te pole, nana me tātou te whewhe, o toe tu Yesu. Ia, o le nāu tātou iloa o sātani, i o sākangi whaariari ale a Samoa le pāki o le whasa. Whawhai ngōwhi e nei mai tawina. Ka uro le whasa o sākangi ngai kongo Samoa. O le whainga malo ang sala, o le whainga malo e sori whaavai sori kula fongo. Ai kapkengi e king pelo. Ia, o le lau kapkengi nga. Walawa lea e nu, tai tonu e. Alo whagia e lea tua, whalau e tele, i lona upu. A wāle tāpua inga o ta māmati nā mātua. Awane o tātou whewhewhe, ia satani. Ia tātou whewhewhe i lea tua. Wa o ia e tali mai i le teimi munmuli i newe singa tātou iai. Manuia ne yaso, haftai lawa. Malo, fionga li tapau whaasina tole a fōa, mo le malu tai au, nei tai au, wa fo i whawhonga anga le malu le antunu. Ia, me se lava i tamama tina mātua o e fia i tātou proklami o le malu tai au. Ia, e au ngā fo i tima inga mo tātou umalava, e toi tapena pena i fo i le ola wha le whaatua. Ia pe a whai o wha le tonu tapena ngā le ola wha le whaatua. Wa i le eise tangatai ato atoa. Whai mai e tala tusi ai Mike, a mai se vi ingo le atua e. Wha talani e fo ila na fiong pa ia le nei tai au. Fresh on me.
Minute ua te ai nei le tu lai valu sini au te talia. Minute se fulu. Taluai ma le vi ingo le atua sa o tau whaafonga mai ai. Langi ina le au whai pese. Me to tisi Samoa mai tanunga manono pe o no tau sila. Ma mai moa mai ai ia o le anganga na mo Samoa vi ingo le atua. Whaatutumu i tātou i le anganga pa i o le atua. Ia e mawhai ei o na tātou te e atu. I le fili ma le ti Apollo ia po satani. Pe o na whaafonga ia nei tai au. Le ai lava se mea na sa wai satani na o le ngaoi. Fasi ma wha umatia ai atumu tātou i le nganga o le atua. Sa wa sa kangi kapa i laro le vai kiki ma le nguku uma. Tanu ai le wa mafuta mai le ata noa tisa. Ia vai a kulkau whai o le vai. Mafuta mai le ata noa te sa i lungo le O tātou whiongo wana. tamai tai mo ta. Nei o le pese sori vai sa tan a le kiki. Ioi. Wa a kiki la e misi la me mo. Le fatasi me ata noa. Ma lo lava le soifua manuia i la wafionga le ata noa te sa Crichton. Nei tai au fau, ma lo fo i le usu, ma lo tau tu atu nu. Ia whapena whai ono whatalo whātūra nei whai tai au i lau sunga nu ma lau whionga to le wha. Ia le ngata who i lea o le ngata who i lea ia o le pa ia mana maulungo le tātou atunu o lo whapena ana whafonga mai. I nai o tātou tamā ma tina mātua ia le ngata who i lea ia o le tupu mai o le atunu whapena whale tua matausi. Sao ia mana malosi o le tātou nu, ia me se foi le whanau, ia e le oanga i foi le aunga le nei aso, ai whai o mai mo mai, pātaro whātu, i la tō lo i lunga i upenga ta whailangi le apio fōlinga ma le YouTube, ia mātou te whātaro whātu, i le nei fo i vaenga o le tai au, malo rama le soifua ma le langi e mamalo, sunga e nuu mana ua whionga to le afoa, i le nei tai au fō, Ia, tato tau whai whamalo i le alofa ma le anga le leo le atua, i lau fionga le ata noa te sa. Ia, le afo u whamalo mai, ma whatalo wha mai le mamalo le atunuu i lungo apio fōlinga o te talitonu fo i whapena fo i lungo tato YouTube. Whamanmia fo i le atua, ma futa mai nei tai au, ai ata noa. Taluai ia ona o le tato taimi, ona wame fo i taimi e whengarua ngai to le afo, ai la ta upu. La ngau. E ia la mta upu la o fionga le ata noa i au le ia watu fo i le ama noa mo ni au fo i mata upu. Ona o le sa tu si mai se o woia te au. Fai mai. Se ia wha longo i fo la vai le video. I le porkalame a lea li i lea mai oi. Li i lea e o wha fitai sua wha mai o keika i whakule ai la. I mai mawalo kai mi ke kai nga mangia mai mawai fualo lo tai mi male tua ai o tele ita ia ai fa pe mai lana fa punga fo ile o fa ngolo le video no sa sent mai ele se metele na o mai me ale mana o ila o te fa longo ia fa pe ba le fa mtalang o mele ia mo to itala i se lava me uma fa pe e na o le lua lava ai ngo Samoa na le lua ai ngo Samoa ma te fo i le so se tato fa talo fa lava ia me se fo i pe a fa o ngale le fa alo fo i e fe a matai fo i se saunoanga ia po se fitala inga fo i ia e o ifo o tama ma ainga matama a le fa pe mai fa sala laulia fa valvalea le fa pe mai na le lua lava ai ngo Samoa e na o ainga Samoa le toa ai po fe ala ia male ai po fe ala ia si ma wa inga o wa e fa ta mala wa fio male ata no tisa o le mele se wa fai se o le fa se o kai o le va inga fa fai le a le fai nga malo le tu la i mai ne a o la ko supporters fo sole wa makua i o va ku la le pepelo male ka fa valea le ia ngeila wa fio ngale ia sa o ile skoe inga anga ile mava mai ai ele fa maungia ele ile skala inga lo kula epa
Ia ole tala nai la wa fionga le ata no te sa. Ia whaftaia e no ia o te loa ui. O le utale wa vea tulanga le wa o te langona. O le vaenga tonu wana le o le atari lo ia le fionga ia to le foa. Le foi un kaku whaalongo le na sauno foi ia to le foi se tasio mata upu le sa a pe foi na sauno ia il fai por kalame lea. Le na fai mai ai ile iai lea o le a foi o le la uli. Ma le la uli o le mali e toa. Ana la fifo. Ale fo ko mai le me te le alo na fa le tolu o lo no wi. Ia wai. Ia wai ele si la fia le tangata nei ia me ua ngā le whapea mai o le tuila epa. Le longa i ngoma kai. Ai makuane i loa se mea le kalango iai. Lala waka umai ngi ia le mali e koa wai whapea o le afo i o le e relatanga ia langa kuila epa. Ai whapea isi taulangi isi tupo le atunu ule nei. O ke loa anga laka mai o le mga whai isa kala sko inga. O le mga whai isa kala sko inga, ia ke whai aku fo, ia, i tangata ia le whatala noanga. Ia ma se whai, se ia oa ia, se ia oa ia tupea whapea o le papa una lono sila fia le iai, le ai e wha a inga tautu po le tātou atunu, kele kupu, mai le vavau e o mai ai le sone, le iai, ia le mai fa pele tu ainga malatu ai lu ia le mana ia te uia langa fainga ta o le ai e lala le pa ia maulunga o isi tupo le tato tunu o sala ngalo pangal pawanga me lenga i loa ku le epa ole ainga tu e ai ia nga umai lo le long silfia asa tawa na foi luma foi tu ma pe a o ye o le simea ma san ye lo fa sala la ngalo le matau mo fa ka kia le sei mana tu natu ye ona tau tala ile pe tu sa no ile ya lo le fa ali mai ya fa pe ho le tu langa na ya o te lo langa la o mi ta tu te me la tu sa lo le fianga to le foi e a foi e tani le matau pulena ia awa oia i loa e mani ke le makau puia o le fai mai o le lauli le mani ko e de kakau langa ve ese makong o pare me alu la ia alu fai fonga fakala ia vese pe ang fa pe de fakau ile ia yo o foi yo le ia la o lauli kong o pare me se makanga ke le ia i tu ai ngala fonga fa pe le mamalu le parimene le tono le mamalu le tunu le tono le parimene ale Samoa ai uni fai lani ia ni le fonga fa pene ia sa tali pupu atu nai le tali mai le fionga ia to le fo ni tai Malo na o fionga le ata no te sa fa tai fo i mortani mai le fa fesili ia ai le i to atu le ava no le fionga te pa fa sina ia to le fo a o ele asu e vai utu mapu ia a elo nguku ia anu e fufuru fa mamau nguku ia ke ilo ai ke ola fa inga elo ai sa wai lunga leki o male elo leki o ia telefone ia akule ava ngoa te tali mai ia isi vale ia ele vale le so e vai tu map ia o le vale na le tau so mai ia fa manu ia ile tua ia vai le fe me le vai o pokala me le fai o pokala me o le moto sa movi no le tua o me fai fa kele ya o la mboni du mo le tua ia me te mai no mai le pisa i va ata fe tu fini ia pe o malo sa tan o le nganga fina le ata tanu te sa o mta upu nei o te tau tala ma le falo alo ata tanoa ma die na e falo alo le pa ia lasi o tato moto sa movi no le tua me se tama matina matua o la tau e fa sino i ainga ia o le memonia ma le famaoni o le ala ave ai tau tala se mea fina lea ata tanote sa mai nu e tau na ye se me fa vai hai ia mana malama tangata polale wingo le mea e lua ai ngo Samoa nanga le tu e lunga tele tu la falema alanga fina le na le lua ai ngo Samoa fa fonga mai la e disfu ia so fa longa stura fale na le lua ai ngo Samoa fa pela taita la fa pe mai
o le ainga sa tupua, ma le ainga sa maletua, e whai mai, le ainga sa le lasi, ma le ainga sa tuala. Longo vinga. Ioi, iana o mana po, o tu mai tu la fale mai a mātou o ia tua, tu mai a ia, na le lua ainga, na le ainga pa ia, ia ma le ainga sa tuala, ma tau lia fole sa tuala le na maa vai, i le toi ina, ioi, o lea e wha mai pep, e te le whina le te ku whangiu ku, e te le tautua tupu wa oe tupu, ai la se e tupu ia salmasina. Mana tangata de wingo o ainga. Ia, e whawhela ia salmasina le nta whaiwha, ia, e le si ainga salmasina. E whawhewhamuina le na ia ia tupu fia ia whonuti le whaiwha, e to le fua ia samalau. Ia, e le ngia ainga ia tangata. E te tau ona seu sila. Ma whamatala ma le tunu, la le wingo ainga e lua. Na le lua ainga o Samoa. Ia, tato lotus pa ia ea. O le tamaa, o le alo mananganga pa ia. Tato le winga whamatalanga. A tonu le vaveana pe whape o le tangata e mawhauwhau. Matalia te mine na tu lai me ile maro Samoa ina ua whatu langa le whaavai o Samoa. O le whaavai o Samoa e lua lava ia awa sa iai. O le tui atua, o le fina leo tupua, mea ole. Ma le fianga ia, ma le sunga ia mali toa, po le sunga tapau whaasina ia mali toa. A fina le tau mawhiri te lua. La ua ia, na whaalangi o le ao so o whaatasi. Le ao so o whaatasi. Se tato wawa aipo, a tonu e longa mana malama le sui i le mafua anga e wha upoi me nei e lua ainga o Samoa. O ao so whaatasi ia, le na whaavai ma le tato atunu. O le tato atunu lau le whaavaenga o Samoa, o a inga ma lato tama. Ia atonu la o a inga sa maletoa ma a inga sa tupua. Ona whaafere na whaasenga i atu langa le e tato whaavai a inga matama. O aina le a inga o tupua. O le a inga tupua o whenu unu vau. Wa umma na whamasino. Ioi. Lango vinga na a tuu le tūlanga le tonu le whaavai o Samoa le mea whialo whani e le tato atunu. Nanga i leise tangata e whiaru la le whio uma tangata e dunga. O a inga marautu tama, o le whesiri la, o aina a inga, o ai tama. Ioi. Me langa e mamongo ma le tangata ni me whapena, e tau mai e le malamalama e le whaaloalo i le atunu. Ia. Lango minga na utato lo lei, whawhea mata awha, whawhea tumuli whanu. E le nyo lato a inga i pe atu sai upu i me lua a inga o Samoa. Me le tau mai ai, i o te amene atu i tala le atunu. Kua valea o le whasala. Tato wō i le whaavai. Wa māsani e tangata nei kamu whai e ka lepe whaavai o le tunu. O le whaavai o le tunu. O a inga ma lato tama. Po o tama fo'i ma lato a inga. E wha tama. O le mali e toa le si tama. O mata awha le si tama. O tumuli whano le tumene le si tama. Ma le whionga ia tupua. Le ia tupua. A efi le tula i matemi nei. O tamana. Ioi, whanononga mai lai o tau ia. Muli le whaavai. Ioi. Ku ia ko kupu ma ko menga e kalangi mei se i. Muli le whaavai. Tama ia. E le se kupu. Ia, ka ki e se kupu se e whai whaamamanga. O tamana ia. O tamana ia toa wha. Ma a inga. O a inga na. O le sitama. O mali e toa. Mali e toa. A inga sa maletoa. O le taunga na e taunga ia a inga. Ma tau lia foi. Sa la value a inga maletoa. O iwa a inga maletoa. E fitu a inga maletoa. Le whaasolo mei polu. E o e solo a inga maletoa. A e tasi ala tu taunga le wha Samoa. A inga sa maletoa. O le si tama o mata afa. O mata afa e tasi ala na a inga. O salvalasi. A salvalasi. To tele yo ainga i lalo salvalasi, e sa tango, o sa tango. Tele yo ainga i lalo le ainga lea, a e tasi ala taunga, o salvalasi. O le si ainga o tupua,
e tasi ale ainga le lalo tupua, ainga sa whenu unu i bau. Yo, lena whai whamsinonga, pa ueleng sa tuala. Ia, na ia ila ainga mawaenga lalo tupua i lalo ifu. Ia, tele yo ainga, ai, la isla ainga le tamale tumene tumili whano, e tolu la ainga tumili whano. O sa tun mafono, o le taulangi, ma le tauwaanga. Whai taifula o e ainga ia atatanoa talawhataitai. E tolu lisitama, tasi lisitama, malisitama, o fia ainga lei te tonu nā. Ia, ainga nā ia, e ko ngeki mai ei ainga o Samoa. Wa umma ainga Samoa, e ko ngeki mai lalo ainga ia. Ona maua lere upulea o ainga, longa winga, e le kasi se ainga o Samoa pe e lua. E afe mafe ainga o le tunu. Ioi, mena na whai atui, e tupu lava le tangata i lona nu. Ainga o mana le tunu, ai ola i lalo o whaamaru o tama ia. O sau whainga nao ainga. Ia, o se tala whina le pei fōlinga mai e fuaoa le tunu ui. O le mea, e te tauna whaasao lea mea, muri le whaavahe. Ainga matama. O langa sau whawhai le tunu, e sau whawhai mai tama i e toa wha, malato ainga i le spito. Sa whainga na Samoa. Ia, ma sa whainga le pito i luma. Na iei tu muam pule i tu au malatau ainga le taima le waa fonti. Ala sa whainga leile au manga tō whinga. Oi leo manga tō whinga. Leo manga tō le fua. Na tofi e tupu. O sa whainga na Samoa. Nena ne a longa langa mene tangata mene. O te whainga e le malama. Ioi, le malama i lenga nu. Le malama i. O mene, e te tau ona whaasau. Oi le. Ia, o tala na a tatanoa. Pei whaile i le tau awhio anga. O tau, o hawa e lua. O lea, o le hawa le mata awha, ma le hawa le te sa. E le manama tangata o te sa o le hawa. Ioi, le i lo awhionga. Ne ia so mua malama na usu mai a te sa. Ia. Nawa iei la awhionga le a tatanoa te sa. E te mana malama i wingo upu nei. O hawa. Ioi, e ninka mai iau. Le mata awhala le wasifi o i atua. Ai nofo ai ale te sa i. Le kangu e kangaka. Dana le na e fina le atara noa me whapenei. Ia seusila sila. E le luani ainga o Samoa. Ainga o Samoa, tātou lava o ainga o Samoa. Nai wa aine e po o wheo tamaia. E te kongeki ai. Ngai luke sa whaila lo le ainga ngā. O lo ainga na dana na tāwai mei o ainga o ngafa. Le tau wha Samoa, ainga o tupu, ainga te whai wha, ainga te whai toa, ainga whaleari, ainga o Samoa. O whela ainga o tupu. O whea ainga o whaleari. O whea ainga te whai toa lea rangi mei te lo temi. Mena lea, a whalonga mati whasalau lea, a wako e whaia. Ioi, whaaloalo lea tunu, le whafonga lea tunu. Ia, le ainga silina mawalunga, ma silin tāwe tātou. O Yesu, paunga le ainga te alo le langi. Ia peo tali atu nā tata noe, tati alofa e nei ainga. O tau mama aina e lea sui, le mana manama. Ana no whai ai, oso mei lunga si tatala noa lunga le nganu. Si tatala noa lunga mo me. Ia lewa sau noa mai o la auli, o le sao amanga. Le te tono le fina le, e wa tau valea ia la auli. La lawa sao le lau sau noa ngā tata noa. La la me le alu loe whai o whonga whetalai. A vese la auli nangor kau le lea. O aina mafua mai ai, mafua mai o na filosofia valea. Ma manatua ia o ia o malama. La na tala whai a la auli. Wa tau valea la auli tono, mingo so se teime la tui la auli, ngo wingo tala o matangata, la fuwa sau tau lea. Mafua mai ia. Mafua mai tangata whaasal lau whaawal valea ia. Ia, le tala na e whaamaru rua o ti wheo i o le suafa la auli. O le whaamaru lama o mea nei, wa tau valea hai. O tau valea ia nei ainga. Ia, o le mele ana lea o te tali atu i nei. E le tasi se ainga o Samoa te tanoa. A tātou wholo le whaavai. Ainga matama o tama mainga. Mo man tofi le tunu le to e tofi se si le tunu. E se ato finga o tau i tu malo. E se ato finga o tau nuu. E se to finga le tunu. Le la to te talanoa i to finga le tunu.
ku o ko finga e anu o e fai le e ke me fu o ko finga e lumba mamalo le tunu a tato tana no lo lunga o tato tana no e da tunu a tata no per tali atuna mal fala ya ia mano fatai mano fatai o te no ala o makua mangingo le dei i le whapofonga mai le tātou tunu ia le vaenga lea o le mana ia foi ia tau lau whanulunga atu tole fo mana ia le whai ma whasa mana ia ma mai mata upu ia le whasa e a foi langa e le mana ia le whanulunga le ale mamalu foi ma le pa ia o ainga fia o le tātou tunu ia le whapea mai leanga le lua ainga o Samoa ia mai foi e se ole tulanga le na vai ole mana ia le ole mea tole fo ia a mata mai foi nga nga tole fo ole foi fasal la ma nei ia o apo inga sa fai to ina ia so ia a metala ko inga atanua ele rose mea o ke kau kala i foi ai Maria pe ola i ka ngaka foi le la ku ke loa famatala le mea ai o te tau tala foi le langa se a to ai me le e tau mo fai le tunu o le fa sa o ngo meu ai o tau tala foi ai foi le pe ale malamalam malamalam fo mana ia le sau so no ia tu na la le ole tau tala le o sa ia mela nga le e tele ia le fa le to o ano fa longo la ia se tamai titi hoi le o le tau mo fai ia le ngana Samoa fa longo la ia va pero le se lang fa mai le fa sa lau mai o Australia nga le lua inga Samoa Mai Amerika le tau ile na tula io si o ano si so ne tu nei tai o mri ato to foi le fa fonga foi le tato tunu le nei vai ngol tai o to le foi tu sai o lau sa no nga lau fa mam la mango tu langa nei i tanga tai le mal malam alo o te loa te loa muni fa vai muni fa vai muni fa vai le tunu melana le ta u de fina le wakale pe la vanga le fa vai le tunu o le fa vai le tunu a inga matama o tama mainga le tato te langina pia o na fesili le o Samoa o ai tama kango le ka mai po ai tama langa kele ka mainga ko ngonu atatanoa e kele ka mainga e ia ka mainga ko fori nu malato tama mainga malato falanginga o se tupu lava e ia na sa o manga e ia na sa tomaita yo e fa pena ia bingo me Samoa ai te o malo lungo le tunu e ia tama ia fa sino tama le tunu e ia umma tato connection tama na vai le o e fa pe o te tau ia mta afo ke o te tau ia o ainga ia esele le o finale o mari toama ma finale ma tupua le ole ia fa pena fo ia mta afa ma tumli fano fai le nei to ina le me fero fani isa mo mo manai le to yese upu tupu ai to le upu o tama ainga ai sia langa lo to ina nei awa nei to fia inga ida tunu ele ia na masesi Samoa ele se no ai Samoa o tonga e vele puna langa fela to tupu o Samoa e tupu uma tangata Mariela e tupu uma tangata e o tangata le lo so nga fale nga tupu e tupu lala na fa tu langa fa vai le tunu o tama ia e ke kawai langa ke le lo kala longa fa e ke kawai o Samoa na o tupu malato ainga o tama mainga fesili lo oila ainga ya ai longa nga ke lo ainga ole finale o tumli fano ai longa lo pasal la le ainga tumli fano ale lo le kau ainga tumli fano ole ainga sa tu mafono ainga sa tu mafono le ye le fasuanga po le farunga le sa tu mafono o to le fo ma le ainga sa tu mafono o le fasuanga le ainga sa tu mafono sa wele lalo ma le fale nga kanifa ainga ia le e peisi mai lunga ia vai tamaswali o ia na to fia pa o le tunu me le ta wele ainga le o le ainga ma losi
A whai atu le lainga o le ainga le, o veins uma le ainga lea. E tu tupu ma le toa tele o tupu le tunu. Le matau tia na o le wha Samoa. A le watusi wha le to ina ia. Ia, fia uma tangata mole le mana, e o toi pisa sesi. Nā nasi wha alongo mea tangata, ne a so kanga wha makala aku mea a inga ia le kangu lalo. Wa uma. Ioi, ke misa iei tangata whaunga le mele a inga matama. A inga o final tu mili whanu le nei, o le inga sa tu mafono, o le inga tau anga, ma le inga tau langi. E toru a inga tama lea. Mada afa a inga salvaras. Mani e toa, kasi le inga kele e Samoa, a inga sa mani e toa. A inga tupua, i le tatu i le a inga mawaenga ma a inga na. Aia umala le a inga leo sa whenunu i vau. O me ia, o tasi e whamasino me nei. Nei nasi me toi pisa i le tunu. A o lana sa whai mai. Nei ala whaina whea, o aila oi. Whai me te sau e, kara zonga wha. Ia kara zonga wha ki rei lua. O sai, aru sa whai mai o kusape ki rei marama sa whai me peo. Wa e laki le lo upu ia. Nei ana lena, o me lunga me i tau whai tu la whare. Tu mua, ma pule, tu au ma la tau, ainga le taima, le waa fonti. E le aia ma sesi o misi. Ia ma le tu o lo wha penana. Ai ele au manga, e ala na tele au manga le tunu, au manga sa ma le toa, au manga le tau lauri. Wa au manga, e tasi ala manga e whao ngape a o poto le tunu, au manga o tō whinga. Au manga le tupu. Ai le tupu, fonti le sa te whai wha, lena, tō whia o tō whinga le tupu le muli nei. Mena lea, whape o tō ele mamlama mātou nei, mātou te mana malama, so i ko ke kala pelo le tunu. Le se songa si ilunga le tunu o le mana malama tangata. Ia, pio talana e le mawhaina o tau talai, a peo mafua no tali atu. Se ke e aku kau whaasele o sau ata tano te sa. Ia ma le wharo lava, umai fwese manatu le mta upu, a lewa uru ia le ri Amerika, osa mai lunga fwese malaive. Se matala tala i le ia. Nanga leo te pe e fina le fia lui mai. Sau ka face to face. Pe te live lunga lo pokalame, pe te live mai lunga mo to Samoa. Ka kana ngoa. Ia mo le lei por talapi na mafala. Ia o halua live ke vai aku o lai kau kilo yang a note, e no ngai le umianga fa ko no ai anu le se anta we. Lia nga ko sama mai ko ngamo ma ko. Ia fa malulu fo le mamalo le tulu, ia na o to fa fonga mai. Aua le manatu fa mau walunga. Aua le manatu mau walalo. Si ni ki wela ku mangama fa ufonga maka kikele ele afia satan. Ye e manatu tatou uma o le ainga tasi mai le atua. E ala lea i lo talia o Yesu e vea maari im faola. Mai ku mawai e so yer karpero. Ata noa pe yeso so o ya o la umen o le wana ya manatu le faadiat. Ia wao, o leo wata whaalongolongo atu nei. Ia whapea mai, a wata tala ngafa. Mere o se tata, ai pia whawhewhea na whamatala oi ata noa. E te mua whamatala oi, o ai ata noa. Si o wheme sa wele ata noa. O na mana malama leo ntanga, a whaifo ia te anu whamasino ngai whina, o se mta upu. E te anu maamelo ngafa ia e tau ule mea nea. Me le ngai le kakaa ai le o Samoa, e se kau kakaa makau o Samoa. Ya, Malaysia mea pina lea, pina le manuta tu dunga. O tasi nā mea, e whapea o te talangafa. E le ia sesi o talangafa. Te li whalonga se pokalame o talangafa sesi. O le mea moia, alu e kalalo ngafa. O te kala fore ngafa o si tangata. Ala ai matai lo se matai. Ia e loa kala ngafa matai le te matai. Maria la. O mga kala la ngafa i lungo le pokalame ata no. Le pokalame po tau sanga leo tea. O mga kala kula ngafa le mea e mafuaina o tau le mataafa. O mea mafuaina o tau le tole fua. O mga wha makala kulunga iau ngale. Lai mau lunga. Ioe. O kanga kai whaile whaku. Kana mai po hoi oi. Ioe. Mare kau valei o suafa ainga. Kana mai lunga. Le ngole nei nga fe ma ngai fo kako vai kemi ngai sasa mal po kiki mai kako fe ngai kako fa ole ko pulanga la nga ma fu sa fa ngai tala anga wa fia fu ya isi ainga fia fu isa ainga ale me sinina tawa o ia ainga o matangata
Tasia tangata a inga ia Yesu. Te mantua te mina walu e whaila matai. Sa whangongoa la ki ngā ia. O whai mai, o whai aku. La walu e, la o la whaila makai. Nā mai le. A whai mai la ki ngā, ke le manga o e ke makai. Seo ka mafoi. Ke le manga o e ke makai. Whaku aisea. E ke oki e ke polonga ai. O ka lai e sa mai la ki ngā ia. E ke polonga ai. Yoe. Ma nei e yo lo vai atu ai lo tupu i fo lo tangata te fia iai. Au whako, ananga na makai o lo kama. Awhe mai, e ke oki ai mai polonga ai, o leo puale ang sa, mana no kana whailo ki ngā. Sa o lei oi. Awhe, alala me la whai, awhe mai, lava Yesu e whai mo makai. Lava Yesu. Ya, leo ke ngofo le ka au o le ka la sio ki ngā. Le ai sio ngā mea ka runga pe ele maua Yesu. Ya, ane ala ngā, ya la whinka ua le oso mai fua, loke mai fua me, e whiinga le longo le leifo i rungo le kokelo le mauka sa movi ingo le tu, e whalaro le a tatoro. Malo, taito le fo. O le utu maa fau hoile, ya, tele tangata e whapea. E manga o e fia kalakala ngafa. E fia taltala ngafa. Ai le ai ama se mea o iloa. O nga kalakula ia nga poko ira ia nga folko ai nga ele iloa se mea o longa ai. Pio tu nanga na ia te ua ia po ele o le sina ai tu le fitaui o mea whapene ia sa o ai. Ia e maua foi e si o le sunga ia enu. Ia o le tūlanga hoi le ala whawhewhea la o na malama. Pea le whai mataltala noa. Pea le whai mataltala noa hoi le miele. I whawhai tole a whaua le wa sao noa nei vaenga ia i le so. Te ro hoi o mua isa o ngā le. A le sunga le atu le epa. I tūlanga le manatu hoi ana nafi le na tatu toi tala noa ai hoi. E kakau ala ia la uli. I kaiminge o nga makwale fia i le ringa lo ke fua lava ia mataupu nei lo ke fua mataupu nei e a foi e tau mamai nai matau wale ai fua ia suapa au mane ia le ka ko walu ai le me o ia a va pera o la uli le wotea Schmidt polo taivao ia anwai nga le la uli le wotea polo taivao Schmidt. Ia a le mea nei. Ia e se foi lesi tu o le matau pulana. Ia ka kere fi kalangoa ka ika iai. Ia e. Ka ko kere fi kalangoa ka ika iai le natu langa foi lele ona. Ia e manatu e whaaloalo tele. I suafa o a ingo le tātou o tunu. Oi lele. Ia solo leo manatu e ngā whaupunga rea. E le peo na talano ino foi ma whamatala e lau fionga le tae o nene. Ia ona tātou tiro hoi le, o tau, ia na o tau mamai na fo ia le tele o nisi o a inga tupo le tātou o tunu. Pea whape mei o whaupunga le ngā re lua a inga kuko Samoa. Pela whina le atanoa. E mai nia fo, wa lo te loa nei, wa te le arua ui nunga o pinga whailangi tu lau ai nu pe atu sa maso whina ngalo, te mana asi whamatara le mele, oke. Tamatala. Ia. O le mele o ni tangata whai mai, e le o au se tole a fua, a te tanoa. O le o au se tole a fua, e le o le ei, ke le, i mo mea whamatalanga i wa wha ngā e tangata ma o solo, tanu mai la tangata nei whaasala lauwi, o te le whanongoa, o te le tautala au i o lātou, whaasingo manga ma lātou, ma tai, ma tulang whapena. Mai, o le mea, o whawhaingo whio le mea, a suafa se matai, pe te matai te ingoa se matai. E te tauna e malama ia le mafuanga, ia malotupu anga me le nā matai. O le mena e whailo le tala tatanua. Wa hanu sono nei mautala mwhai mai, wa o le niwe, wa o le pālangi niwe, wa o le a. A loke le ongongi we, o loke ingoa Samoa, e nisi tangata ingoa i le se matai. Ai ke whasingo fo e sisi mea. O lau tina o le awhani we. O lau tina o le awhani we.
Ia, alau tama, o le Samoa. Ia, o le mena le whea tui lau whamatalanga whina le. Ia, ele i o alau tina ni we na whanau, alau tina Samoa. Longo minga alau tina no Samoa. Ele wa pea e sa mai ni we. O le mena le whea tui lau whamatalanga whina le wa whaleanganga o au le whananganga. Ia, ono whanofo mo mawhawhau, whapea. Tale man lama le ma atanua. Mo pe tal fatai ta. O le mali e toa le lua i mali e toa. So so mali e toa le matutu. So lo mali e toa i toa langi. So mali e toa lauli. Umalo mali e toa lauli. So lo whan lau whina leo ngasloa i o langi. Le iei teini lo vai tam soari. So lo tu ia angata malangi. So lo san masina. So foi vau ese. So sina. So famuina. So lo vau suanga. So lo marswafa tole fo. Le iei nei. Tole fo le na. Nana tali masu lepa, tole fo masu lepa. So ma tole fo tole motu. So ma tole fo ngaya opo. So ma tole fo tamfasau. So ma tole fo moloka. So lo na finga pu ese. Usu malo molio o maya pu ese. Fa e lo nga fo tole fo fa lili le lua. Tole fo fa lili lua. Lo na tali tole fo sa ya mombo. Tole fo sa ya mombo. Lo na tali tole fo sa ya le lua le tautala. E tole fo maya la lo tupuanga. E sa wai tau le misi ele ngafal matuai. Ai nei lo le tangata nei, tala mai pe fa pe i me kaui lo ko sofa makai. Penga. Ai pe te wha mauangila ko vangoa ingo wasala lau sofa. Ie. Ke leo kangaka ngei. Anga le sala lau ngafai le pipi i ai. Ma mea le wha maulunga. A leo tala tu e tole fua. Wha matala tu. O te ngata i maram lama lenga du, i loa talano na ngafa. Ia, whalongo na ni me sau le tole fo, e sau mali mali e toa. E sau mali tu ia anga, e sau mea sal masina fo e vau ese. Lea tu e wha solo mai lalo pe no taua. O lea ngana tala tangata nei, e kei loa kalalo ngafa. Ia. Mea tono na ton matai, ai li matai tangata, o lewa na tāpena. Au ngek se kia wha pe kau li le, kau kala kole fo vai, kei mi ka whanga i ai. Ya, dengar? Malo, ya. Tato la tato ese Malia vai basa wa. Telefone mana malama ta upu telefone. Malawa fionga le ata no. O mana tua le o le maliwo so ngale na o wadu nei Brisbane vai asante ne. Ya, o so ngana ya e fai e nofo Paulo atu e mau Paulo atu o manunu. Ia mamatai mai ai lo na tali i matua ia niu male kaume. Ia o matai umana e fa sing o e fa e sawa nga i lufi. Ia le mea la watupu. Ua fai nei le fa tau po ai ala au. Tua e lo i lunga fa matua ai nu fo ile ia fa mau popo le fai ngol fa tau. Tua tu lo le o le ai ngai le tai. Ua mana o le fa tau tu mai le ia ie. E wha matuai nua wafo i o mata o taxi. Ia, tu i fole i lunga o le tamaloa, e sau mai o i le nuu le, e tau mai ia le unumoenga. O lo wauna manatu. Sa ta tau loa la na la unga le unumoenga lea. Wālanga lea e se mai ia i le whala potopotonga lea. Ia, ai o whalongonongo atu le. Lono winga o le tamaloa lea. Le matai. Na lea o ngā la vola na tū i lunga le whaatau. E maua ai so na lafo. A se upu se la unga. E le ai la. O whanonga atu. Ua nofo ma wha manuia ma la unga la ainga le tai. Tole, se o le whaiso o ngā balea. O mea la ia ia maua tangata ia. O le sanga, o le fiki puke. Ia, o le mea langa, o le masangi ia i lunga o le... Ia, ina. O le mea moina, pina lea te tanoa mai nua. O te rifi whaali leo sama na tutulanga na. O le mea la lea au whaafonga mai ia sio tuangane lea. Sio ia le whaato i lalo parataiso. Lea ngau ke maru ai fo i maa uia. Fai se si mea mana ia mo le whaafonga anga o le malo lea tunu. E awe te tango i mea lea tunu pe a fai ele maopo lau tango. Ata noa, ia avatu lea manoa pe e tau mata upu mata tau talafo. E whaftai a whina le o fia lava ata noa. Se i whala lau vanga ia whalanga ia lau matai. Le o kong wha makalak.
I whona e o mailunga. So fisilia kula ia o ea e sāle mele a whamatala sa o alo matai. A wale mai mea, kira kun pepa, ma mea ngā wale mele inge. Kene ngau, ngā re kodua la e runga, e kodua la a kura i kilunga, whanau kua lei roa si au ngā kupulanga. Kana mai sau mai lunga na makanga me ngā kaimea. E wiki kana mai whingana ngā re koru lava, ke ua oso mai. Wāna ko ke lea o ka ngakarenge, e le i loa se mea. E le i mana malama. Nana o ka uaku, o ka ngaka ia whale ngaro makai. Ale kana mai sau ngafa peke kau i makai ngā ki sa whai o e ia. Ia malu i muli no ulai ma iai malama matai Samoa ma o lato suafa ma o lato suafa tau lea lea. Lai wha matai ai. Ia ai so ia le o mai e au mai tala pepelo o whaafonga anga le malo lea tunu. Ia mawhai mai iai le suafa o to lea foa ia. Ia a kou lai loa lava o la i la to lea foa ia. I la whawhia le. E ke le fia no ke awo kia oe. Ai ata noa over to you. Kusa le whai mai, e mai whai. Ko a lau i noa e whai pira ko le foa. Ia o malona foi sa noa lau pionga to le foa e me se foi lau en u ioa. Ma li e foi ia le whamtalanga foi tūranga nei o te rangona. Ia e to tele le mamalu le tātou atunu. Foi le maua le vaanga le peona e sauno ia i le taia o le nei. Le ala o mawhai e ona mawhai ona lātou mai tau le lei, whai ina lātou fuafuaina ia mene. Ma tau mo waise malama le tūranga le mai. O le tala sa o le tala le whai atu a. Whakatai e lau whionga to le whawal tūlanga le na. E pewa e sila fia e to tele tangata o matai o le tātou atunu. Ai whasiri ai e whamele ke le whia kaukala i mea ngā e reilo. O le reilo kaukala i mea ngā. Mai nei a lani mele o tātou e wai. Ilo a hoi langona. E tele a fo ia tala o le tātou atunu e mana ia. Pea pai foi mai stei me tala noa ia le tātou polkalami. Ai mana ia tele mele u whaoso mai e a foi e tuila e pale mai o i Amerika. Ia leu tātou le ala ua fofola mai nei ia le tūlanga e a hoi. Ia tau ina mawai se a o ngā mō lea fo i tamari. Ia e ngata fo i le tō tero lea tunu o lo whapena. Ona mai whaamulongo longo mai mo mai le tātou polkalami i le nei tae au. Ia ai mai tawat. Ia o le la tātou anga i loa i tala fo o le nei tae au. Ia ona i fo i tutua noa i nā. Ia whapena fo i mai nei. Ia e o le tūranga nā muri a toi le whaapai te le ale whaasoa mai lau whionga to le fo i le nei vaenga o le tae au i le a fo i le tātou matau. Ai so pina ngano ia le la ui nā tunoa tātou tala fo o le nei as. Tātou noa manuia ia tala fo. Kāwhai. Tala fo o le nei tae au i nā tūne le langalangu mai e Miti Edwards ma o nā alo i Merepone i au Satalia. Valai Felisa Ioane, Mauna Alo i Honolulu i Hawaii, o le sunga ia Paula Banks, Masina Ray Burton i Christchurch i New Zealand, a whawhangu le ala misa i Melepone i Ausitalia, tala o le nei aso. O le vai aso nei na tula iai, i le whaamisinonga whai tu maloi mulinu, o le li whaifi au, o le whaka sa i sa vai a tai i le panga, le susunga ia Clay tofi lau mai te ena molianga e lima e lona whao ngaina leo se leni a leo lotu e au noa mati mafu anu tau po te whakangana Clay tofi lau na molia le toi titi a whamata whani o leo lotu ai o le isi afa o leo lotu la tau te langolangoina le whaifi au o lo te ena ina ia tua inga ma o lo ave pea le langolango i le susunga i le whaifi au se temi o le vai so nei na fai ai le fai unga le fionga le pamtino le fionga ia fe pulea i Ampero Saroma e tolo po le mata upu i le asolua ono Februari o le tau sanga fōlua te lua wha e a matai o nei loilo le tangi ma fai ai se fai unga a o tali ai le aso o lo wha au au pea o na tatala i tua le ri fai fe au sa o noa te tati o le au lotu e le o kina ngalo le fai lia fai lau e tele lo na suafa o le matau pule nei o vai luai nai nei le lato au lotu e te tonu mo se temi umi le tu mau. Au whanga soro pea le matau pu o se isi tu wa inga o le wha au pea lea
o le talaina o le itua o le sunga I le whaiwhiau o le saini lea I le ofisa o leo I vai so uma. Wa yoi nei le sa ve mo mua ma se tasi o sui pula o le matanga ruenga o whaamusinonga le sunga ia Sarah Skelton, lona mo lianga e tasi tua inga o le whaonga ina o se seleni e tu samarelua se pulu afe tāna le matanga ruenga o whaamusinonga e valu se pulu tasi mo lianga o le tamai tai pe tai o whanga solo le loilonga o le mataupu sa to e talo sangai le loi sili e to e whaui umai tua isi mo lianga e valu se pulu ai totoe ai na o le tasi lea ua io ai ia le tamai tai. O le tausanga lua whenua se pulu walu na mōli ai le tamai tai tua inga na ia avea se tupe tolu se lau se pulu wafe tā la ana matanga luanga ma whaao ngā pei tai ua whau I tua mōli anga e walu se pulu ma totoe ai le tasi lea ua wha maonia. Mōli anga whaasanga I lea tamai tai na whaia lea le ofisa o tangata whainga luanga le malo le pisa si. O se leni sa tu ai o ia o lo ta ua I le pepa o molianga na toi ni ta o mai lea I ne teu ngā tupe se tolu ane matanga kuenga. O ta fia nei leo le ave ta wale lea na le ai se tangata mamadiu ai la rovaya I le whai unga le vaya sona te nei. Na mai ale whana velave ai na ngalu ese lea ta wale ai le itu pe tai na toi po iane I le ofisa o leo matau fia I loa ai moria. Sa nore komisina o leo sunga ia au pau longo I tino Filipo e manatu leo o le whaasara la wina o le ata na pueina e se mea pueata I lumo le whare o loa Frankie's Supermarket I la lovaya na mafua ai le alu atu le ave ta'wale na fia na ta ue le tina ia telesia vala se umantafa o lona tolua na usu e whainga ruenga I le aso lea o le whaala velave ma e le toi fo iane ai lava o le o maniu e to ono le la whanau ma telesia ma e na o le tamalava o le ainga sa whainga wenga. Palawhai o Samoa lea o le atari malo le tauanga o tu ngā waalo mo le nei tausanga siria ma le lua se paru sa furu walu atunu o le a wai mai ala tu au tau wā I lea wha moe ma e pe on sao noa presidente o le au anwa a Samoa tu unga nei ua lua tausanga I le o whaia o na o sa o le COVID se pulu Maleifua lea sa ngafa ma le lalolangi. O lea la o toe amteria nei whai ngā mea I le tai ma e tusa ma le lua a whetangata tā alo ma le au mai moa ma tā pua ia lea o le a awai mai ma tā pua ia le wha moe ma e to tele lava u whatumuri ai whantani maro o le atunuu I le nei temi o nei tu unga o le a whaia lava I le alualu le taulanga o pia ma o le tele lava o tangata e tau wā ma mai moe I le nei wha moe o tangata mai atu motu o le Pasifika ma tangata mai Europa. Sa wharia se tasi o le sui o le komiti e tu sa mele 2 miliona tā la e o le a whaaruina e tali maloina o le a wha moe. O New Zealand o lo umia le sempini o le nei tauwanga lea na pale mai ai le tausanga I lua ape sepuluiva le temi mulmuli na whai ai lea tauwanga tele. O tātou telefona mo le miato, pāstai le whaafonga mai, manu te reina fuwhanga le tātou o tunu, ia I le nei fo I vai aso, le whai ungo le vai aso, ia ma le anga I tu fo I le vai aso pou, pāstai ia le whaafonga mai, manu te reina ia le tātou o tunu, I le nei fo I aso tofu, pāso I koe. Malo, whaftai tele la wafionga le ata noa te sa Crichton, mo tātou telefon nei tai au, longo whaatutuila le whaafonga anga le malo le atunu au e saunoa, a wātale I meo tupo le atupu tau tupu mai Samoa, tawia ina ianga le leile atua ma wapea lo soifua malo loina ata noa, tātou te mafuta ai, ia wafo I le longo puia li ina o le mamalo le atunu I mea o lo o tupu mai si o tātou malo whaapele. Ia, manuia fo I nei aso I ona toenga la wafionga le ata noa te sa, ia me se fo I le faltua ma le ai ngā li, ia pe isi si me te fisau no iai, ia ai tātou tau mawai mo le nei aso, tātou wheiloa I le porkalame, I le aso sa pe apu le alofa le atua I moli eilo so I fua, maso mātou hola ata noa?
Ia, whaatai lava e nure ne foi mai ngore tai au, tai foi maftanga sai ai, whamarurua tu foi, se tala le tau tamari, lau whaafonga mai Samoa, la foi nure ai ngā, ai whaatai lava, whaapena foi i la tau, te mamati na mātutua tupu mai e, o wharetua matausi, ia o Samoa, ma le malosi o le tātou o tunu ia whaapena o nalo whangia le tua, e le ngata ia i la tau o lo ngā puta mai, i le tātou polkalame ia au lātou o lo mai moa mawhaafonga mai ia i lunga o penga tawhailangi i le api o folinga ma le YouTube ia mālo lava ia le o sai foi i le nei foi tai au whei loa ai i le sapi o na saunoa ai no u mo se whapoponga o tātou telefo mai Samoa nei ia mo le nei teimi ai no u nuia foi fuafanga o le nei aso mi se foi le whionga ia telefo i ngā ruenga ia tātou wheiroa ia i stemi o i luma ai whaasoi fuai. Soifua ia ata noa te sakraiten. Ia o tātou pokalame nā mo nei tai au, nei fo yaso, whaafitai tele nunga o apio fōlinga, whaapia fo i tātou YouTube, ia ona o le tusi mai, tele fo o tau whina ngalo, ma le lango mai, ma losi ai le au whai ngalo wenga nei, whaamanuia le atua, i fuafuanga o te toi o le nei yaso, le mai moa mai, tono whare whai ngalo wenga, malunga le ala tele o nisi o le mamalo le atunuu, pui ma lawe ina o tau uma lava i whaingata o ngā luenga e me se fo i whewa ia i lunga o ala tele vawe. Tapua i ngā mātua i maota malawa, wha manuia le atua le ne yaso, maua pēa le fia, ia e manuia ai le aso, manuia fo i le, manatua fo i tātou pokalame, ia tau anapongi le aso a tai au, ia me se i la tau uma oe o lo o mawhatia pēa i ngase o tino, tātou toi whelua i tātou pokalame le tai au, le aso tōnai, pe apura lofa le atua i mori i ailo so i fua maso mātou wola, ia awhai fo i se tala ua le tau tamali i Samoa i lau whaafonga mai, whale o le atua lau fina ngalo i mangalo ele au onanga le mauti Samoa, vi ingo le atua i sini au se talia, e me se fo i le ata noa te sa, whaaso i fua i a Samoa, mai le mauti Samoa vi ingo le atua i sini au se talia. Samoa, Yesu.